Kupingnya gerak-gerak loh. Kupingnya gerak-gerak. Kamu pakai? Kamu pakai? Hah? Kamu pakai? Nah, gerak kan kupingnya tuh. Kupingnya gerak-gerak. Ya udah aku copot. Ini aku copot nih. Nih. Jangan marah-marah. Kamu kenapa sih sama saya marah-marah melulu? Kamu giliran sama Papi, dibikin lontong-lontongan kamu mau aja kamu. Kamu kan sayang loh. Jangan kalau sama aku. Sini aku pijitin kepalanya biar relax. Biar relax. Oh, jadi kan dipijit malah. Enak kan kamu.